Go go Tata. Tata Golo. Good afternoon, country people dem. We glad for meet up wuna for this side for Equinoxe Tori House, Pidgin News Debate. Time wey we no go ever miss am, na we own small ndongamen this for all Saturday. We dey turn back for plenty of the tori dem wey pass for inside the week. We get palava for accident wey e happen for the week. We get palava thief. We get even palava for wetin? Palava for gendarme wey e kill okada man for that side for Bamboutos. All that tori dem so, plus even chapter for vote for get new president, we go talk am this afternoon. But before we start for talk, we stranger dem, maybe wuna sabi dem, one wuna go sabi, other one, second time wey dey come meet we, but small small, we go sabi dem small small. Yes, dem dey talk say ladies before gentleman, even as wey man e old pass lady. Ma Solange, good afternoon. Good afternoon, Pa Ambassador. How now? I dey fine. Okay. Time for me, I salute you. Good afternoon, Ambassador, and welcome to televiewers. But be sure say wuna go stay tuned, and I hope say the package wey dem get am for wuna today, we own contribution, e go interest wuna even small. Well, since I get two teachers dem for my corner, I find say make we start with small palava for book first. We get half result, as wey dem put am, na provisional result wey dem comot am yesterday for probatoire, and according to that result, plenty people dem dey surprise say Southwest e dey na for number 1 place with 64.56%. Northwest e dey for number 3 place with 61.43%. Now, when we see this result and we sabi wetin wey don dey pass for that side, e surprise you, Ma Solange, for the kind result wey comot for that side? Actually, I no go talk say e surprise me. Another way e surprise me because say we no dey, we no know whether true true why wey some one dem be talk say dem no dey go school, dem dey go true true. But if to say wetin wey you dey plant am, na wetin wey dey harvest am. If the result don comot so, the names of the people wey dem write am, their name comot, wey dem be consciously say dem be write the exam, wey dem pass, dem know say dem be shidon for class, dem learn the book, dem don go write the exam, dem don get the result, then na fine thing. Time for me, the result wey comot for probatoire na just provisional result, as wey dem put am with big big grammar, e mean say e dey like say dem never finish do all compile for join am. But for now, e dey show say Southwest na the best region for probatoire wey dem comot the result yesterday. Na for enseignement général, e mean say na for general, no be na sef say na some particular field. Southwest 64.56, Northwest 61.43 for number 3 place. How you check that result? Well, e no surprise me because in the past, dem be always dey do so. But the general result this year, e be questionable. We no dey see fine the results. We no dey see very well the result because how e dey so, sooner or later, the mafia go comot. Okay, well, na one side that, that one na just for corner side we start for this afternoon. Make we enter for the small kind accident dem wey dey pass for this week. We go take wuna, we go for road for that side so wey dem dey call am say road for Bomiebel. Na for that side wey accident be happen again inside this week. And sabi say this accident, e pass na for Thursday, as wey we dey show am. The accident be concern na some big ngongoro dem wey dem dey carry dirty for inside the palava. Ngongoro dem dey carry firewood wey e dey so dem be get big big problem. The two ngongoro dem, dem be get problem for inside this palava. So for that side, na for talk say wetin, the ngongoro dem jam, then dem block road, e make am plenty people dem, dem no be fit for even waka. Road e be block for some half time for seka dem ngongoro dem sef sef wey e dey so dem be block for inside this palava for accident wey e be pass. But just for sabi say gendarme people dem sef sef dem be dey dey quick quick for see as wey dem go control place, and three people dem, as wey we take hear, three people dem be get big wound dem for seka the accident. Dem carry dem go for that side so for place wey dem dey call am say Pouma Hospital. So na so the thing pass this Thursday for road for place wey dem call am say Boumnyebel. Now, time for me, another accident again, e dey happen, and e dey happen na time wey Minister for Transport, Jean Ernest Massena Ngalle Bibehe, e be just comot for give 1 moon suspend for Guarantee, then e give suspend suspend for General Express for say dem dey make accident. Now na Ngongoro dem sef sef dey make accident for this week. Wetin we fit for talk for this accident dem? You feel say na just some big problem for inside country for this chapter for accident dem? Yes, I think say dem no dey handle the problem fine. Dem no dey handle the root cause of the problem, because time and again we don talk say the main problem wey we get am na roads. If the roads be dey fine, I think all these accident, e for really reduce am to a certain extent. Because when problem happen for we, always dem dey take na provisional measure wey we talk. Dem dey take na temporal measures. Dem no dey see ahead. So most often me, I dey see say this one na really for disprove the minister, the whether say that transport agency wey dem don suspend am no be the solution for the accident. No be the solution. Now make we talk small, or maybe I will talk there, I come back for you, Ma Solange. When we look this accident and the suspension dem give am for Guarantee Express for seka say, according to minister report for that accident wey Guarantee be make am, e kill na one person, then e send two people dem for hospital. Now for seka that accident, minister be give Kasingo 1 month wey Guarantee no go waka. Dem seize book for driver man, then dem suspend the driver man too for 12 moon, say e no go work no work. You feel say that thing no be over strong? Because when we wan look other agency dem, dem don make accident, dem kill plenty people dem. Yes, that particular accident, minister get right for that particular accident, because you no dey see wey say the motor dey for any bend. You no dey see any problem wey e be dey for the motor. E dey show say something be really be wrong, either with the motor or with the driver. Because and detail I hear say na VIP bus. VIP bus be na, I think dem dey pay high because of comfort, because of all the small small thing wey you go enjoy before you go. And I learn say the boy dem wey dey drive the motor na a youth wey e be less than 25 years. I think all those things dem dey count. If we really be serious for that particular accident, I think minister get right, because if you look place wey that accident, sometime e be wey some agency be make accident for Yaoundé, dem tell e don slide for on top. So say some oil be spill for motor, engine oil be spill. Some one na for bend, some one na because of potholes and so on. That own place be level land, nothing. And VIP bus, wey we dey take say VIP bus, na e get a special care before dem ever take am. So that particular sanction, dem deserve am. All right, Ma Solange, this chapter for accident for inside the week, minister just comot for give suspend suspend for General, even as wey General dey still work. Then Guarantee 1 month direct. Now inside the same palava, another ngongoro dem, dem don make accident. You feel say na the driver dem sef sef dem dey get the problem, or na say na the road dem wey we get am for inside we country? Pa Ambassador, no be we get two things: the road, the driver and the car. The suspension wey dem give am no be the solution for the problem, because the suspension wey dem give am last time, dem give suspension, e no be make, I think, up to the norms of the time dem lift up the suspension. Suspension na say wetin, for correct person for mistake wey e don do am, so that next person no go fit correct that mistake. If I see am say today you make your own mistake, dem punish you, you no finish the punishment, so other person too go do e own too, because e feel say tomorrow e go be so. And secondly, firstly, dem be talk say that motor, big big ngongoro no suppose to dey waka for some kind times dem. You dey see am say e traffic wey e dey, because say you dey see motor wey be unprotect, only tyre don worn out. The other day I see ngongoro wey carry this container. The other tyre be don worn out sotey na the iron now wey drum be dey draw for ground, and e pass for front authority dem. Dem make like say dem no see am. Na wetin you expect if that one so e miss na the track, e meet the people wey dey for corner road? Wetin you go expect? Na when dem dey wait say make the effect come before dem go look for the solution. Make dem look for the solution before. Dem say prevention is better than cure. No be when something don happen wey before dem go dey find the treatment for the thing wey dem be fit for prevent am. So for you, the kasingo wey Oga Minister give am, e dey come late or E come late. E no correct sef? E come late, you know, because e no make no use. The person wey don die, e no go come back. The one wey dey hospital, maybe dem go call someone the food, e no go replace back. But when maybe that motor, if e for pass for visite technique before any, dem for make sure say any motor before e wan go for a journey, make e pass for visite technique. And if visiting no be legalized, make e no confirm say the motor get for go, make the motor no shake. So who get the blame now? Na country for roads or the driver dem too, dem dey share blame for the accident dem? I think na we dey say no. The driver be below 25 years. Which experience e don get am for carry that kind of big big ngongoro? At least experience too dey come. Na for guarantee. Then for that one too, you know say even for ngongoro dem too get young boy dem dey drive am. Both the government, both the guarantee, both the company, all of them dey get problem. Be competent. So me, I dey check say how wey madam don first talk say three things dey be considered when accident happen. And one of the things, especially this motor dem wey dem dey ply road for West, how dem be give suspension for general, dem uplift am, and e be like dem dey call general again. If you don once enter general, sometimes about 30 people dey be overloaded wey dey stand for up. Imagine for 70 seater, that mean say e don carry more than 100 people. Imagine for this we road, and imagine for this we driver dem wey sometimes we know dem dey take one man before the time wey dem dey load motor, dem dey for off license, dey take one man and so on. So I think the minister, e no get for wait come na only for sanctions. Measures dey dey wey dem get for take am before e reach for sanction. Because when dem dey take sanction, na time wey dem don hear say man die. But wey if dem take some preventive measures, e go even save lives or e go even save many situations before e come reach for die. So I think public transport for Cameroon, e need a lot for when we do am. All right. For regularize that sector. We go left this other palava, we jump enter for different one. We take wuna go for that side for Bamboutos for talk this other palava wey happen inside the week, wey e be dey na palava for some young boy. Na driver wey na gendarme sef sef e move gun, e shoot am. Tori wey enter for we ear for this side na say the boy e be dey inside the motor, country people dem. E be dey go before dem wan sabi, na gendarme sef that wey dey follow for back. Dem no be meet up gendarme for control place. Time wey the gendarme follow for back, e come ask na palava for 500 wey dem be get for pay for like money for pass for the road, according to dem, according to the boy wey be dey inside that motor with even e kumbi. Last last, the gendarme e comot gun, e shoot am first for up one time before e shoot another one for that boy skin. Family people dem be full up for inside mortuary wey dem carry am go. Last last, e be dey na palava wey dem even take na nyati nyati for comot the boy e die body for one side, take am go leave am for cold house for Bafoussam Hospital for sika 500. According to tori wey enter for we ear, the gendarme wey do that work, e be don close for work that day and e be get for go house for go rest for turn back the next day, but e go na for e road block for go find money, and the money turn e find yi. And the boy, the gendarme sef sef, we hear say dem don catch yi, dem lock yi. We never sabi wetin wey e go happen. Now, Ma Solange, na some other wowo thing that we dey hear am, palava 500, e don carry my head, e go, e correct? That's na really shameful thing for hear say because of money. Bible say the love for money is the root of all evil. I no be see say even that boy, truly, the man be dey for control. That boy succeed for pass. E dey ever dey road all side. Dem say man wey head dey grow no dey ever run barber. If for shidon wait till next time wey e come, e hold yi. That for follow man, kill man, take man the blood because of money. In short, I no dey understand. I believe say the man, the so-called gendarme, make that dem get for give some kasungu wey no, because na yi get for be for set example. If na dem now dey turn now against now, imagine now say if the realness stand now for there, dem go talk say dem. And now so we dey now so, our country no dey fine. We get for be very careful for some kind things wey we dey do. No be because say dem don give you that gun, na for say you get for take am for intimidate the weaker ones dem dey. The gun na for protect the people dem, no be for intimidate people dem dey. I sure say place wey e dey, the Bible say those that live by sword shall die by sword. Make dem test yi too, make e test how wey when dem dey do bad for some man e dey be. Yes, Ambassador, this act, e just go for confirm the thing wey dey pass for country, because we dey come up dey talk say the military, dem dey go beyond, dem dey go into excesses, dem dey do am go pass that man, and na yi that wey e dey so so go. Well, madam, for your information, make I tell you say dem no go do that gendarme anything. We don see cases like this for Douala, for other places dem. Dem go just blindfold people dem so. After some time, dem go transfer yi, e go work yi very well. So na the system. Yes, and secondly, how I be talk say na the, we don see place wey dem shoot woman with pikin for back, shoot the pikin too, about 2 years old pikin, shoot pikin about 4, 6 and so on. But Cameroon dey talk say no be Cameroon fit do that kind thing. So na yi this. Make we talk again say no be Cameroon fit do this kind thing. So this one no be even terrorist. This one no be terrorist again. Because some one dey accuse say na terrorist. And law never talk say make dem kill that terrorist. According to their professional ethics, dem no get for, when dem be able, how that woman dem wey dem be kill dem, dem be able for hold dem, dem for go keep dem for some side. Dem for go give dem another punishment if really dem be house terrorists. But dem carry am waka long distance go shoot am. So this one na just to confirm the fact say na act wey dey inside their blood. I for no cut your talk, dem say character dey like pregnancy wey no dey hide. No matter bad wey you do am, you hide am, you feel say e no go show. When e dey wan comot, e dey comot like woman wey dey belle for born five pikin. So even dem lie or dem do wetin, when the pregnancy go comot, all we go see the pikin wey go born am. Okay, palava for that one. Before we finish, you feel say the best casting wey dem fit give other man na wetin? The gendarme man, you feel say if dem move yi for work, dem don do the best thing, or you feel say na for ngata wey e get for spend the rest for yi life? Life for prison. No, no be me for decide because I say if na you. Okay. If na you be big man for gendarme. No, the laws for Cameroon be very good, eh? If you go see the sanctions for that kind of people, e be very good. That's life imprisonment, especially if you do another person with own life wey e no be justify. That one na life imprisonment. Make e go suffer imprisonment for till die, but e go go? E no go go. So, but the normal thing na say make e go suffer imprisonment so that maybe how wey madam dey talk, e fit give opportunity for repent, because that one na the work of the devil wey dey under yi. Because if we kill yi, kill two people, e no go solve the problem. So, Ma Solange, you, for you, you feel say na for deliver yi, e be na some devil enter for head? Because obviously, truly, my Pa Ambassador, human, normal being with yi conscience no fit do that kind of thing. Truly, deep in, no be the man yi do am. If the man, repentance dey come na how? If your heart first of all desire the repentance before you fit repent. Make you no just blindfold say, "No, I no be do am, I be do am unconsciously." The wickedness dey be first dey for the man. But if the man be ready for repent, for change, e get another chance for live. Jesus say e be come na for the weak and for the depressed. E be come na for the people dem wey na sinner dem. So if sinner be ready for repent, heaven dey rejoice. One sinner wey e repent, God, heaven dey over rejoice. Because only one sinner, destruction wey e dey cause am, destruction wey e dey cause am. When e repent, then imagine how many people dem wey e go fit save am. All right, we left that one. We take wuna enter for Yaoundé. We take wuna go for side wey dem call am say Essos. Confusion sef sef, e be dey dey for inside this week wey we be enter, for this week wey we just dey finish am. Wetin pass for that side, country people dem, na for tell wuna say na palava I hear say wey e cause confusion for inside supermarket for place wey dem call am say Dovv for Essos side. Wetin pass? Dem say some woman enter for supermarket, e meet up people dem, some people dem, e talk for dem say anything wey dem take am, e go pay. Tori comot for outside say some woman don come with yi 2 billion for social media, say e wan spend am for 5 minutes, say make all man come take yi thing wey e wan come take am. Essos supermarket e full up sotey all man e be dey come. Police people dem say na dem run quick quick for go block the place before population relax calm down. But tori people dem or people dem wey meet up dem for dem, dem try for tell we say social media e still add yi own money, but the woman say e be come na around that kind of 200, 300,000. E be dey for inside wrapping paper. Then wetin pass? E be meet up people dem for inside the supermarket. E talk for dem say make dem take something, e go pay. That people dem too, dem call different people dem. Na so the tori e waka. But last last, dem say dem catch that woman for try for question yi inside this palava. Tori dey talk say the woman yi head e no be dey fine. The woman dey around that kind of 50 years, and dem say e be come with yi pikin for that kind of 7 and 8 years. Ma Solange, na woman palava, make we start with you first. When you hear the kind of money wey social media put am say na 2 billion, all man carry am say na 2 billion. People dem dey talk say na around 200, 300,000. Now, the kind of njoy dem so, if you hear am say e dey happen for some place, you run go there too for go take am? Even na 100 or na 500, spend am for the right way. E no be easy say person go just stand up for some place, money wey you don sweat for get that money, just go stand up for some place, make any man enter take thing wey e like am for chop am. Why no go for orphanage, go give am for there? wey you go pass through normal procedure wey dem go screen you for see whether that your money na true true money. Why for go stand am for inside supermarket for call am say make people dem come take that one? Na people dem dey run dey go dey take the money for go chop am. You dey go chop so, you dey go chop wetin? Maybe na your destiny that wey you dey chop am. Na destiny for your pikin dem that wey you dey go chop am. After you go start dey cry, wetin I don do, wetin I don do, wey you no know say you don take your own self so go sell am because of chicken change. I see say that one e no clear for my head. Well, Ambassador, I think something be wrong. In the first place, I think the source of that money no be clear. Maybe e dey satisfy the condition for some society. Then secondly, that one dey just show a misery wey dey for country, poverty wey dey. But I no think say poverty dey for that extent. People dem don over lazy. You don see, I don't know whether one of wuna don see time wey, I no know say time wey Eto'o Fils be dey for Barcelona. Anytime wey e reach for Douala, whether Eto'o Fils dey na for church, crowd dey for outside. Whether e dey na for bar dey drink, crowd dey for outside for wedding, because when e comot, e go throw money. So that one say, if all man, if all we, and I don discover say this, I be sorry for mention, this part of Cameroon, dem over like am so. Because dem no dey shame. Dem like things free of charge. Dem dey pass lance-moi 100 francs. Lance-moi. Then you just see some old man, older than you, just pass, stand say, lance-moi 100 francs. That one, and you no dey see anything wrong with it. E dey well already, no be handicap, but e no dey shame for beg. So na we don cultivate some lazy attitude for we. You don hear say man don bring money dey share am, you dey run for go take am. You no dey ask any question. Wusai that money, how e dey, wusai that woman comot and so on. Why e choose only for come share am for that supermarché? So I think say we, some people dem dey wey if dem see say die dey come, dem go die dey come with money, dem go prefer for follow die. Na I sabi say people dem dey for that Essos, e get pikin dem wey dem comot right for Soua, dey pay motor, as wey dem hear say njoh dey for town. All man be dey enter for come take it. Well, lucky say dem catch the woman and plenty destruction no happen. We go remain for inside chapter for tori for quarter. We take wuna go for Bojongo, yes, for Bojongo side. We go talk na palava land for talk say people dem wey dey shidon for that side for Bojongo. Na for Douala 4 we dey so for inside. Dem be make march, march, march inside the week for talk say wetin, dem no want a war, dem no want any palava. Dem want am say make law dem for country dem be respect. Dem say some one man wey e claim for get plenty money, e don come fence a whole land wey more than 50 family dem dey shidon for inside, for talk say make dem comot, say na land wey don buy am. And even the family people dem, one wey dem don shidon for there for more than 5, 6, 7 years, dem too dey talk say e dey so, this land dem be don buy am and dem get their land book dem for show say na dem dey get the land. For seka that one, dem be comot for road for make march, march, march for the week wey pass. Na for that side so for Bojongo. Now, palava for land inside Douala, e dey like say na palava wey e go hard before dem solve the problem for this palava. Yes, Ambassador, e no hard, e no hard at all, because me, I dey feel say e no hard. Dem no wan solve am because dem dey chop for there. I think no the first time we dey talk about land issue for here, especially how dem demolish my house or dem drive people and so on. The truth about land palava be say the laws dem be very clear. When the authorities comot talk say we get about 13,000 fraudulent land titles for Douala, that mean say dem know say 13,000 land titles dey for Douala wey na fraud, wey dem know how e do comot. And you know say when dem know am so, that mean say dem know how e be do before e comot. Most of these people na civil servant, dem go come work go. And in way, e be like if you come your own, try for solve the problem, you no get chop. So this thing wey dey happen so, we go talk sotey we go come die, e go so so remain. So e mean say na thing wey just dey for line. Ma Solange, if you say e mean say na thing wey dey for, e just dey like say na normal place wey people dey chop, so dem no ever want for finish am. Na why that way the thing dey just funny me, because when you talk say the land, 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 we dey fight for something wey when you go die, you no go even take up to even 2 meter square for carry am go. The one wey dem dey, in short, so when I dey see person dey fight for land, some person go wan come show say e over gain money. I dey just laugh because some place dey for Bible wey the rich man be talk say e don over gather all e food, e put am, e go chop fat. God be tell yi say since you wan show say na you know, e be take yi life that day. Why you feel say your money na for intimidate the poor dem, na for intimidate people, na for take am match some people dem dey? I pity you because no be only you go suffer. Your pikin dem go suffer, your generation to come go suffer. If wetin we dey do now, we know say we dey plan wetin our generation dem for come, dem go benefit, dem go see wetin we don do am. So no be because you feel say you get money. If dem gather all this Douala give am for one man because e get money, you go shidon yi one? Na which man dey shidon yi one? So when you get your money, no make am say make people dem, your neighbor dem, dey vex with you because say you don get money for come suppress dem. Alright, palava for land no be na thing wey go finish. Even we start for talk am now sotey even for midnight, e no go surely ever finish. So for seka that one, we put yi too for one side. When e happen, we talk. We take wuna go for place wey dem dey call am say Carrefour Bitter Leaf. Ma Nadine, we jump some small thing dem, we go for this chapter for thief man wey dey kill am for that side so for Carrefour Bitter Leaf. Na for place wey dem dey call am say slaughterhouse. Na for that side we take people dem enter for dem for talk say e be na palava thief man wey people dem catch am thief, beat am. And tori wey enter for we ear for that chapter for thief man na say wetin? Na say this boy e take knife, e chook some other man, e be wan thief yi okada. Population for Carrefour Bitter Leaf too dem comot. Dem say e no go fit for go, dem kill yi before police people dem sef wan come. Dem be don already finish with the man sotey the man die. And the tori wey just dey enter sef for we ear before we enter for here, the same that area this morning time, dem don knack another thief man sotey e die, wey dem be struggle for thief for people their house yesterday. The policeman or gendarme e dey try for tell we say only inside last week wey e pass, sotey seven case dem dey for thief people dem wey dey attack people dem. This week wey e dey finish, five case dem too wey dey wey na so so thief people dem attack dem. Now you feel say the best way for pay thief man na for kill yi one time, or na say make you catch yi give am for police, make dem put yi for prison? That one wey dem catch yi physically, dem dey kill. So the one wey dem dey thief by tricks, wey their own thief pass that one wey you come take am physically. So wetin dem go do for you? You dey see people dem for church, Pa Ambassador. People dem dey give communion for people wey their own thief for that church. In short, people dem wey dem say dem dey hold Bible, so dem dey call theirself say dem be elder, dem be pastor, dem be the one. But their thief, their own thief wey dem dey thief, e pass that man wey go so take that thing so. Wetin dem dey do with that one dem? Because say their own thief no be physically, the only way no be na say for catch the thief man dem, dem kill yi. Some man dey wan thief so, no be yi dey like am. Many cases dem don dey for church, dem deliver am, wey the person do am out of ignorance. Then after, when e come to yi sense, e dey ask say, wetin I don do am? So when you catch the thief man, e wey dey, you fit preach gospel for the thief man, help yi, follow yi up, you see say. Now you talk say preach gospel. This case for thief man, na person wey don first take knife, e don chook another man, e wan thief yi okada go. So that kind case, when if na you see am wey dey chook man with knife, you go with Bible, you say, "Bo, come hear the thing, hear the thing. Na so Papa God the book talk, na so Papa God the book na say make you no do am again." You feel say that person go see you so, e go wan hear Papa God? Ambassador, e be possible. The spirit of God settle peace. E depend the spirit wey you bring am for the person. No matter how the spirit dey for that person, e depend the spirit you come, the person go listen to you. You don chook the person, you don kill yi too. The bad wey the person don do, you don carry am for your own head. But if you come with a spirit of God, you send the angels of God for go ahead, dem go calm the person down. And when you go talk for that person that time, the person go listen to you. And that person, that kind of people dem, when dem repent, na dem dey be pastor wey dem dey preach gospel, wey dem dey do things dem wey, because dem don know the good side, the bad and the good side. When dem repent, dem dey know all those tricks dem and dem dey do the thing of God very well. Well, my opinion be na say, if na me, and under normal circumstances, how madam don talk, dem get for put yi for... Finish. No, dem get for put yi for prison, reform yi, make e change. But our prison, yes, the concept or this we country now, the problem be na say when dem hold you, wey you don thief, the next day, that is, dem dey hold you, call police, police come take you go. Some, we don see some quarter for here wey the bandit dey go dey make with eye so, dey make people with eye so, say when dem go come back, dem go revenge. So, and after few days, dem come back again. So if justice be followed for this country wey you thief, dem go judge you, put you for prison, correct you, you come back, e be fine. But how far for man wey e don thief, you dey hope say thief clearly, how most dey move weapon, how we dey talk so. The next day again you see, I think when population comot for mob action, na because dem don lost confidence for this judicial system. But me, I no cut their talk. Me wey I dey for here so, person thief my motor, go with am. As Emily Avi dey research, find am. So na me I go find that motor for Suzabal, catch the man, bring am. The man tell me directly say no, judge don tell yi say, judge, the magistrate don tell yi say make e take that motor come throway am for me. If I like, I take am, I like, I no take am. And I wan come Sunday, e don park the motor for front school. E go yi reach today, dem close the case. Then if na you, so na for that talk for God say no case no dey, I go take am again for authority, because the man go tell hold her say no, I go go for there, I go give money, I go comot, and e go happen. So wetin be the need for carry the person go give am for authority? All right, we go left all quarter news, make we talk small politics. We be teachers dem, we tori people dem, we talk small politics. We enter for inside SDF. Dem be get their national executive meeting, Ndongamen be pass last week, and e go be 1 week today wey dem get am for Pa Ni John compound sef sef, na yi wey that meeting be pass. And one or two of the strong talk dem wey dem comot for that side, maybe one of the biggest talk, e be dey na say wetin, dem concentrate for vote for get new Nkunkuma wey we get for do am for number 7 day for October month. And for inside palava for vote, SDF dem don knack am for table. Dem talk say all that place dem wey people dem dey vote, wey dem dey keep am for inside Etoudi, one wey dem dey for gendarme their office, one dem wey dem dey for inside chief their compound, say make dem comot am, say dem no understand why wey Nkunkuma dey go vote for outside, then e so so get place wey people dem dey vote for inside that side so for Unity Palace, say that one e no make sense. And even vote for gendarme people dem sef sef, dem no get for vote for inside their office. Na open place according to law for Cameroon, e talk am. And SDF too talk say make dem try for make way wey people dem dem don run for seka this palava for Northwest Southwest, dem go vote too for any side wey dem dey, particularly one dem for that side so for Nigeria. So na some of the strong number dem that wey e be comot for neck wey e dey happen. And sabi say Douala SDF dem sef sef dem go meet up for Sunday. E go be na their own time too for shidon check their sense as wey dem go fit look out this vote wey dey come small time for inside country. Now, SDF e dey ever look na one thing. When the time don come, e dey ever look na one thing. Now, one of the thing dem, or maybe the strong thing dem dey talk am na palava for vote. You feel say dem correct? Law e put am say vote na for open place. Yes, I never see even any reason because this ELECAM, I no know whether people dem be ask for, people dem be complain say polling station no don correct, because dem don go add polling station, especially for this time wey things dey just be some kind some kind wey people we no sure, we no even sure whether the next day we go vote, and dem go aggravate again for put whether na three polling station for Unity Palace. How many people dey stay for that Unity Palace? That mean say dem tell each polling station get about 500 voters. That mean say 1,500 people dey stay for presidency of the republic, and the president too, e no dey vote for there. E dey comot go vote na for pastors. I be hear some CPDM man dey talk say man dey vote na for place wey yi house dey. So e probably dey vote for pastor because yi house dey there. And e dey comot na for house. No be time wey e dey comot for vote, dem dey show dey come for how e comot from rich man. Or some people dey just dey see Cameroonians like foolish people. So concerning this SDF, anyway, dem go talk at the end. E go end so. Dem be don talk say dem be don ask big man for ELECAM. E be talk say in 8 days e go answer dem. Time wey we meet up big man for SDF for Yaoundé, e talk say e don already make 16 days. No, no answer. No answer no comot, because before dem put am so, that mean say dem know why and dem don already discuss. No be only that one. There are hundred and hundred of polling stations wey e no be recognized, but wey because the law about election, e just dey show say transparency no dey at all, because immediately wuna dey for polling station, sign PV or send am, wuna no get for follow am up. So any person listen, because dem don tell me say these things wey we dey talk about observing election, election for north from Garoua right to Maroua, e dey na along the major towns and along the main road. Alright, inside that villages dem, who dey even go there? Who dey go for vote? Who dey even go? No man no dey even, dem no dey even vote for there. Na only PV dem dey send am, sign am, send am. So if we wan follow real election for Cameroon, I think say e go take we time. E go take we time. Yes, I sabi say you no over dey inside politics, but you say you dey vote because na your normal work say, or your duty, na your civic duty as wey dey put am. I sabi say you learn am too for book, and na thing dem dey teach pikin dem. So when you hear say vote, you dey teach pikin dem say vote place na for open place. Then when you hear say vote place dey for play madam yi house, you feel say pikin go come vote? I tell you, na why that wey true true, how you do take vote place, you chook am inside your room, then at the end you go see am say that one wey you put am inside your room, the number wey comot for there, the number of vote wey comot for there plenty sef pass the people wey dey comot outside for go vote. Actually, truly, I no dey for politics plenty, but one thing wey I know na say you go vote na man wey you like am, your choice, and na the choice of the people dem dey count. When the choice of the people dem no be recognized, I know say for some place for Bible, when Saul be rule the people of Israel, time wey the people of Israel no be like Saul again because of yi arrogant of maltreating the people, dem be cry unto the God. God, e be fight all thing for remain back for there. God be send David wey be be na the least for come save those people. When the people wey dem don vote you, dem put you for there, then dem dey count on you. Then now you turn now for dey match dem. Time wey God now go turn now for look for the people dem, because na dem be majority. When dem go, God now go come down yi sef, na yi now go do the final thing. For me na say now so wey country no first dey fine, I no see me the need for that vote. Now so we be get for see na the next thing for how for settle dem. How wey I wan enter, you see me I dey talk for phone, na my mami call say yesterday dem sleep all na for inside coffin. Say grandpa wey dey 90 years run sotey dem no fit believe say yi sef fit run, because dem only hear na gun wey hala for up. You know that kind of things dem, with that fear, man wey e dey fear for comot first come sleep for yi own house, e go waka na how for go vote? So for me, I be see am say we get better ketu dem wey dem go look out all man for go. That same ketu dem wey dem say na dem don come shoot gun, if dem run go right inside coffin, na those who guide dem. If dem see dem tomorrow, na you man wey don come shoot gun, you run go hide. You see even for hiding, you go comot follow yi, you go run because you dey fear say dem go still frighten you. All right, so we go remain for inside politic. We talk this palava for PADEEC, wey 20 member dem for PADEEC inside this week dey cross carpet, dey join Maurice Kamto yi own party, Cameroon Renaissance Movement. This member dem for PADEEC dey vex say their president, Jean de Dieu Momo, e go sign book say e go tanap for back Nkunkuma for chapter for vote, wey e no even come meet up dem. Inside the 20 people dem, we be get even one of the big man, vice president for this side, wey sef sef e join. So you feel say, like big man, anything you wan do, you must to talk for your people dem before you do am, or you fit do am, then you say people na follow me? No, some things dem dey you must talk am for the people dem, some one dem dey you no go talk am. So for this case, you be feel say the president be need for talk with the party people dem first, say e wan sign, say make e support Nkunkuma? Obviously, e be get for discuss am with the executive dem. First, the executive dem, dem shidon, dem talk on it before now e go ahead. No be say e go just, e dey like say e dey play over the intelligence of the people dem. You feel say na something wey dem want, or na just support for support? No, e be like, when you look at if na true, and na really true say e no be consult people because dem don come out for media and dem don openly talk. That means say na true. Wey e mean say that Jean Jean de Dieu Momo, e be get yi own personal agenda. E no form the party na for Yeah, for self-interest. Yeah, e form na for self-interest, because how e go go take decision? Because e be like dem be want that 20 opposition parties. We dey just call say 20. Wusai dem dey? 20 opposition parties. Dem no get councillor. Dem no get no mayor. Dem no get no parliamentarian. Dem no get no senate. Nothing. Dem just dey hear a name of 20 parliamentarians. Now 20 don join. About 28 dey go in for election. No be so? That means say if we make the rough calculation, na about 50 parties. Wusai the other 250 parties dem dey? Wusai dem dey? So because we know say Cameroon get more than 300 political parties, so we dey just see say Cameroon dem dey joke about politics. So I think the decision wey these people dem don also take am for disgrace their president be fine, because especially when you be opposition, wey you dey decide for join the ruling government, e need a lot of negotiation. And why e must be na that time? Vote dey right on the 7th of October. Why dem dey hurry na wetin? That mean say something be be under. E be like this, that other 19 people dem be see some money dem wan take am. E see say even waste time dem no give yi own. E just join say better make I go take am before I go inform my people. And na one man, one vote. Whether dem be how many o, na yi go, if yi momo, e go get na one vote. E no get 10 vote because e be president. So I no think say yi decision alone e get any weight. All right, and just to enter for inside this palava for Southwest and Northwest, for talk say this All Anglophone Conference 3 wey dem wan happen am, wey na idea for Christian Cardinal Tumi, e don dey get plenty plenty noise for inside. Some one dey talk say dem like am, other one dey talk say dem no like am. Sabi say on top all the one, some one dem dey talk say gomna yi hand dey for inside. Na for seka why that wey Christian Cardinal Tumi e announce this palava. But sabi say Christian Cardinal Tumi wey meet up yi for inside the week, e don talk say gomna yi hand e no dey for inside the idea, and e comot the idea after wey e dey so gomna sef sef, all thing wey gomna don do, e never show any green light. Na for seka why that e bring the idea for talk with the other church people dem for say make dem see as wey dem go happen this ndongamen wey e concern only Anglophone people dem. Dem don give invite for governor for the two place dem, and even Cardinal Tumi, plenty people dem talk say e wan tanap for president chair. E don talk say when we look age for yi and age for Nkunkuma, e sef sef e don over old, so e no go ever fit for check that one. But e don talk say any man wey dey wan make e open eye, make e sabi say whether dem like am or not, that All Anglophone Conference e must to happen. Na the moon wey e dey talk, number 29 and 30 day for this moon, na im wey dem don talk say the meeting go happen. We go just join am, we take wuna go for Buea for talk this palava peace waka wey e be happen too for Buea. E be dey na Tuesday, number 31 day for inside number 7 moon wey e just finish. Sabi say this waka, e be be na waka wey plenty people dem be check say e no go pass, but last last, Oga Ekema Patrick Esunge e last make the waka, and e be be na waka for talk say wetin, make dem left all chief dem for Fako wey dem be catch dem, one, and make dem do wetin, say e deny for talk, e talk so for governor say e dey so All Anglophone Conference wey dem get for happen am for Buea, e don deny say e no go pass. And number three thing na say make governor sef sef e tanap like referee after plenty people dem don die, make e tanap like referee, then e left the rest for dem for see wetin wey dem go do. But Governor Bernard Okalia Bilai, e deny that one, say e no go be referee for any kind of thing, say two wrong e no fit ever make anything correct. So e say e no go tanap for that one, say e want now na peace. So na just so the thing pass inside this week for that side so for All Anglophone Conference and even waka for inside Buea. Now, Ma Solange, we go talk small on top the chapter. We get idea wey Christian Cardinal Tumi don talk, and na one of the man wey dem respect yi plenty for inside Cameroon. E say this palava don overstay, so better make Anglophone people dem shidon for try for see solution for inside. Now, other people dem dey talk say no, say e no fit waka. Plus this waka for peace for Buea, wetin you get for talk for all the two thing dem? At least dem get for first listen for yi wetin e wan talk, because now so the problem don be for all man yi neck, wey any man dey find way wey dem fit get solution for the problem. Whether na the police, na the uniform people dem dey die, or na the civilians wey dem dey die, all dem na our brothers. For this morning time, I be dey read the book of Josh from chapter 19 to 21. E be talk about the children of Israel with the children of Benjamin, wey dem be dey fight in between theirself. Wey if you wan look am for their generation, na Jacob be their pa. Then dem come start, when dem be kill their brother, dem dey shidon dey cry. Dem dey cry for God because of the evil wey dem dey do am. God make am make dem start begin dey fight, dey kill kill theirself. So if Cardinal Tumi don bring this idea say, well, make we try for see how wey we fit try for sort out this matter, because every day for the years, the one don die, the one don die, the one die. E be very painful. Make dem try listen, hear out wetin wey, make dem no stop you, because dem no know wetin wey go. God fit use na even small pikin for one year now for solve this problem wey we dey for dey now. So now wey government don try for this past years, maybe the solution no dey come. Man wey e try all for bring the idea for solve the problem, make dem try listen for the person. And the one wey the mayor for Buea, e dey try like say e no want any conference. I don't think say na e dey help things out. E get for now, the mayor and the governor, e dey say dem dey bargain in between themselves. Then e means that there's no even unity or something with the administration. In the administration. Dem no get one mop. Then if people dey, the Bible say that if you are not together, it means you are separated. Two cannot work together except dem be agree. If dem see say dem no fit agree, then how dem do expect say other people dem no first know anything about the administration, dem go fit be follow dem? How dem go lead the people dem? Before you want to be a leader, you must first of all set an example before the other people dem go follow you. Time for me, you get this All Anglophone Conference wey don dey make plenty noise, and this waka for peace for Buea. Wetin you get for talk for inside? Well, the idea of AAC 3, I think e be welcome according to my own opinion, because at this stage now, all man dey find a way wey peace fit be. So I think if dem fit hold the conference, because I think all the people wey we don invite, all the international organizations wey dey come, dey talk about dialogue, dialogue. How we go do get the dialogue? Until at one time, government be talk say e go dialogue with who? Na people dem this wey dem don already show up say we dialogue dem. And I think say, despite all this wey we dey talk say we don lost confidence, some people dem still be credible for Cameroon. For example, this Cardinal Tumi and other people dem, like Nico Halle, dem be credible. Mean say if dem stand talk for people dem, people fit listen to dem. Because when governor, sorry, not the governor, instead the governor even be peaceful, when mayor stand talk say that kind meeting no fit go for here, that means say e want peace. So, and when you look at the way the country be governed now, whether na this thing wey madam don talk say na God don set this disorder. Disorder for the house o. Because immediately dem be talk, and we don't know whether the Tchiroma e be na president or e be na spokesperson, because I no even sure say e dey ever consult before e talk. Okay, now Tchiroma don talk e own. Mayor don talk e own. Governor don talk e own. That mean say e dey show really say dem no dey even consult. And you go hear Atanga Nji go comot with e own too. So I think Well, e don comot. E be dey with that Fako chief dem wey dem be left dem yesterday. And maybe if I fit talk the three things dem wey e talk am for short, e talk say one, dem sabi all the people dem dey cause confusion, dem dey outside country. Say small time the same kind plane wey go pick the 47 people dem for Nigeria, e go go pick dem, e bring dem for Cameroon, dem judge dem. Two, e talk say e dey so 1,280 people dem or 820 people dem, dem don chop their soya. Wey e say na that people dem don chop their soya, na girls dem wey dem no dey go school. Then e say make people dem dey follow example for Ekema Patrick, say na better Cameroon man that, say even for inside the same palava, e don show say no, say e get for tanap strong. So e don comot yesterday. Fako chief dem be dey with yi yesterday for talk the kind suffer wey dem be suffer for that people. Yes, that one na the kind statement wey e dey instead tear people apart. I tell you. Because from the day wey yi be mastermind the plans wey dem go arrest these people for Nigeria, e don solve which problem? Things, I think na from that day wey the serious problem dey start. This kidnapping, killings and so on. E dey just talk about, e dey only talk about rape. What about the rape wey na police dem dey cause am or the military people dem dey cause am? You know that one? What about the killings? The one dem dey don die. What about the killings? Okay, e be so concerned about Fako chiefs. I don't think say people dem dey wey dem don kidnap am, wey dem be, dem also be as important or even more important than Fako chiefs. Why e no get their consent? So make we no make like say this Cameroon be for some people and e no be for some people. If we really dey talk true say Cameroon be one, how dem dey sing so, make dem really show am for we say e be one. Because from this type of action, e dey show say Cameroon no dey one. Because how you dey make this type of statement at this stage? E talk say dem go arrest that people. How dem be arrest people? Yes, we don accept. Dem be arrest that people for Nigeria. E don solve which problem now? E don instead aggravate. So when dem dey intimidate people so, then dem talk again say dem go call people. When you wan call that people now for shidon, dem go fear. Dem say dem call dem for arrest dem, and e don happen because dem don call people dem for Cameroon. Dem shidon meeting, the next day, dem send police go arrest dem. So that one for Nigeria, because people dem no be know, I no think say e no fit succeed again. All right. If na weapon that. All right. So, country people dem, our time for here don finish. Ma Solange, I sabi say wuna dey road na for school, wuna dey prepare fine fine for next academic year already. We don already be for inside August. I tell you now, so we dey for serious work for see how we go do, how wey pikin dem go come get comfortable place, see how wey things dem go be for this year. We dey just pray, because when man dey go for bed so, due to wetin wey dey happen, we no dey know whether we go wake up tomorrow now. But we just pray say how we dey prepare for here, make all Cameroon prepare. Your last talk? My last talk na say, at least we dey prepare for school. Make we try for put things together so that make this academic year, make all the pikin dem, the result, make waka fine, make the result be na wetin wey the pikin dem don put am for the output. Then I wan end for salute all my family dem, my mami Beatrice Aunty wey dey for Bali, and my grandpa, my pastor, My pastor dem, my spiritual leaders and my friends. All right. We no get plenty list. All man don hear. Time for me. Thank you plenty for your time. Yes, abeg, make I just salute especially the some title holders dem for Binga too. Wey no, na some wey you talk say some, e mean say one. Yeah, the one, no, I no call any name. I no call any name. So I just, dem go present their titles for the meeting tomorrow. Okay. So I mean, if you get time too, you fit come for there. And I dey salute too the holiday makers wey dey dey around, especially Nke and Lime wey dey come all the way from Nkambe, wey dey be for here, and small time dem go go back. All right, time for me. Thank you plenty. Ma Solange, thank you. We thank all wuna be with we for this week. We want to thank Francis Boyom, Innocent Abega, Danny Warenzede, Nadine Wafon. All dem dey join hand for say make program for this afternoon waka fine. Rebroadcast go happen for Sunday for 8:30. Make no man no shake. Tori go continue for Equinoxe Tori House. Wuna hold am tight for outside.